Raj Ragoonath, aujourd'hui pour donner sa déposition au Central CID. Et il est venu comme actionnaire minoritaire, et d'où il demande une enquête approfondie de la police concernant l'octroi du contrat des copper cables et surtout l'extraction et la vente de ces copper cables. Le fait reste qu'il y a pas mal de renseignements qu'il a remis à la police et on espère que la police va agir promptement et avec diligence. Le client a fait état des éléments très troublants concernant l'opacité dans le contrat de l'allocation des copper cables et que on souhaite que la justice soit faite dans le plus bref délai et que l'action est dirigée contre la direction de Mauritius Telecom. Et il a agi de bonne foi et il a des renseignements très précis qu'il a fait état au Central CID. Et définitivement, l'allocation de ce contrat va au-delà des 7000 tonnes de copper cable qui est mentionné dans la presse. Merci. Non, nou fer sa parski nou ti deza ena sa problem lor lavant kab. Bon, sa lavant kab la, e swit a bann deklarasion ki Mauritius Telecom inn fer, ena 7000 tonn kab. Enn tipe lor la, mo bien bizin pou vini, parski mo konn sa bann, mo ena bann full ransegnman, hein, bien dir, ki kouma sa bann lavant la fer, kouma inn pas tender, mwa mo kone, mo ti laba, mo finn ena bann maldonn, tousa. Me les lanket, nou gete, les bann lapolis fer so lanket, nou a gete, hein. Nou dir, nou pou la a dispozision lapolis. Anytime, zot pou bizin plis bann ransegnman, e nou kapav donn zot. Pou eklersi, pou zot lanket, pou kapav fer zot lanket korekteman. Ayla.